Bonsoir. Je suis ravi de vous retrouver pour une nouvelle histoire. Avant de commencer, un grand merci à vous d'être là et de prendre le temps d'écouter mes récits. Si ma voix vous aide à vous endormir, pensez à vous abonner et à liker la vidéo. C'est un petit geste qui soutient mon travail et m'encourage à vous offrir encore plus d'histoires. Ce soir, avez-vous déjà imaginé les secrets que la nuit et la mer protègent derrière la lumière d'un phare isolé? Laissez-vous porter par une histoire douce et lumineuse, où la routine du soir est faite de rituels mystérieux, de brises iodées et de compagnonnage discret. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez la magie veiller sur votre nuit. Bonne écoute et douce nuit. Marcel acheva tranquillement son thé, la tasse chaude encore entre ses mains usées, tandis que la mer respirait longuement au loin. Un souffle tiède traversait la lucarne du phare et caressait sa barbe blanche, la mêlant au parfum subtil des embruns. Il leva les yeux vers l'horizon, là où chaque soir, le ciel se noyait lentement dans l'encre. Sa voix murmurait tout bas des paroles sans mots, celles qui n'ont besoin d'aucun témoin. Sous la lueur pâle de la lampe, la vieille lanterne attendait sur l'étagère, fidèle compagne de ses veilles obscures. Marcel la saisit avec douceur. Ses initiales gravées dans le métal luisaient faiblement. Meher. Un sourire discret se dessina sous sa moustache. La lanterne était vide, presque banale aux yeux de tout autre, mais elle détenait pour lui une grâce secrète qui relevait de la promesse chaque nuit renouvelée. Il rabattit la porte épaisse derrière lui et descendit prudemment les premières marches de pierre. Le sentier dévalait la falaise en serpentant, étroit et irrégulier, bordé d'herbes sauvages qui frémissaient à chaque coup de vent marin. Sous ses bottes usées, la terre était meuble, parfumée d'iode et de thym salé. Parfois, un craquement léger le forçait à ralentir, le temps d'éviter un terrier secret ou une racine prête à trébucher. À mi-parcours, un cri rocailleux fendit la brise. Fédor, le goéland au plumage gris et aux yeux vifs, planait dans l'ombre croissante. Il esquissa un cercle élégant avant de se poser tout près de Marcel. Celui-ci pencha la tête. « Bonsoir, mon ami. Belle nuit pour une escapade. » Fédor pencha le cou de côté, vexé sans doute d'avoir été deviné. Le gardien poursuivit sa descente, la lanterne vide oscillant doucement au bout de son bras. Les pierres sous ses pas racontaient des récits muets, usés par des générations de veilleurs. Il effleura parfois une flaque de sel, souvenir d'un orage matinal ou une motte d'herbe grasse, gorgée de la pluie du soir. La lande, couverte de bruyères argentées, s'étendait tout autour de lui en vagues silencieuses. En approchant du creux où la pente s'adoucit, le vent s'infiltrait dans chaque repli de son manteau. Marcel inspira profondément. La nuit viendrait bientôt couvrir la mer, et le rituel du soir l'attendait, inaltérable. Fédor sauta d'un bond sur un piquet de bois, puis étira ses ailes, certain d'être le témoin indispensable de cette promenade nocturne. Marcel leva la lanterne vers l'obscurité qui commençait à s'épaissir. Il sentit sous ses doigts le métal tiède, et une étrange anticipation fleurit dans sa poitrine. La lande prolongeait le mystère. Tout était calme, mais une énergie discrète vibrait dans l'air, promesse de lumières à venir. Les herbes hautes frissonnaient autour de Marcel, formant un océan vert argenté que les ombres rendaient mouvant. L'humidité discrète collait à ses bottes et perlait sur le bas de son manteau. À chacun de ses pas attentifs, la terre souple trahissait un secret d'eau cachée ou d'anciennes racines suspendues. La lumière du phare, loin derrière, s'estompait peu à peu pour céder place aux ténèbres plus épaisses. Juste au ras du sol,
une première lueur minuscule fit son apparition, frémissante, puis une autre, puis 20, vibrant légèrement dans la pénombre. Marcel s'agenouilla, fermant les yeux 2 secondes pour mieux entendre le silence strié de cliquetis d'insectes et le chant, inaudible pour tous, de l'herbe qui respire la nuit. Les lucioles de la falaise étaient là, infiniment petites, certaines suspendues, d'autres voltant d'un brin d'herbe à l'autre, comme guidées par une chorégraphie invisible. Il tendit la main avec lenteur, paume tournée vers la terre, puis ouvrit doucement sa vieille lanterne. Les charnières émirent un cliquetis feutré contre la brise salée. Marcel, avec tout le sérieux d'un accord secret, pencha son visage vers les petites lumières et chuchota « Vous pouvez entrer, mes belles. La nuit est humide, la lanterne sera plus douce. » Le murmure, presque confidentiel, sembla parcourir la ronde lumineuse, car les lucioles se rassemblèrent soudain en une nuée plus dense. Un souffle d'air effleura leurs ailes fragiles, agitant de minuscules halos dorés. La première luciole s'approcha dangereusement du métal poli, hésitant une seconde, puis disparut à l'intérieur de la lanterne, suivie, comme un signal tacite par les autres. Marcel attendit, patient, tenant la porte entr'ouverte, s'effaçant au profit du défilé lumineux. Parfois, il murmurait des mots que lui-même découvrait en les prononçant. « C'est bien, petite lumière, l'abri est sûr, la nuit sera douce, aucun vent ne pourra vous atteindre. » Fédor, toujours sur son piquet, surveillait la scène avec la vigilance polie des êtres familiers, remuant doucement ses ailes. Une ou 2 lucioles hésitèrent, se posant sur le revers du manteau de Marcel, puis reprirent leur vol délicat, attirés par l'éclat mat du verre qui s'illuminait déjà de l'intérieur. À mesure que la lanterne se remplissait, une lueur chaude et diffuse s'intensifia, transformant l'objet anodin en veilleuse vivante. La lumière ne formait pas de faisceau régulier, elle vibrait, pulsatilisante, par vagues, tour à tour or et ambre, mousseuse et saturée, jamais figée. Marcel, la tête baissée, observait sans rien toucher, respectant le mystère du passage. Bientôt, la lande alentour sembla pâlir, avalée par une douceur dorée. Dans le reflet du verre, le vieux gardien devinait son propre sourire, abrité dans cette lumière mouvante qui savait d'où elle venait. Marcel se redressa lentement, massant ses genoux dans un geste machinal, le parfum de la terre encore accroché à ses paumes. Il fixa la mer, laquelle, dans la nuit sans lune, se contentait d'onduler en silence. Le vieux gardien referma la lanterne d'un geste minutieux, emprisonnant les éclats vivants qui dansaient et ricochaient sur le verre, rappelant les reflets d'un feu allumé dans l'âme des vagues. Un souffle du large souleva ses cheveux blancs, porteur d'une promesse salée. Fédor, l'aile prudente, planait non loin, frôlant la ligne d'écume éclaboussée sur les rochers. Parfois son ombre s'attardait, immense et déformée, sur la lande basse, comme un second gardien veillant à la sûreté du rituel. Marcel releva le col de son manteau et s'engagea, lanterne à la main, sur le sentier montant vers le promontoire. Les pas prenaient un rythme lent mais sûr, chaque foulée inscrite dans la tuile souple des touffes d'herbe. À mesure qu'il avançait, le chant du vent tressait autour de lui une mélopée singulière, une musique faite pour ceux dont la patience n'a pas d'âge. La brise iodée entrait par bouffées dans ses narines, rafraîchissant le velours de ses souvenirs encore tièdes. Sur sa droite, des galets roulèrent, déplacés par la marée insoupçonnée d'un animal nocturne ou par l'agitation complice de Fédor qui montait la garde. Marcel, sans tourner la tête, adressa au goéland une simple pensée, et Fédor répondit par un cri feutré,
comme pour donner son assentiment à la lente ascension. La lanterne, lourdement garnie de lumières minuscules, projetait son trouble halo sur les anfractuosités du chemin. Sur la mousse, chaque pas du gardien révélait une constellation, les éclats tournoyant dans le verre pour explorer, par éclipse, la rugosité des pierres et l'épaisseur des ombres. Marcel, les yeux mi-clos, savourait cette illumination mouvante, cette façon de transformer l'ordinaire marche en un spectacle intime, imprégné de modestie. Il fit halte une seconde sur le replat où la vue s'ouvrait, immense, sur l'étendue noire, et laissa la lanterne suspendue devant lui. Les lucioles à l'intérieur s'agitaient plus vivement, comme stimulées par la perspective du retour au phare. La mer, en dessous, continuait de vrombir doucement, rythme sourd et rassurant, rappelant à Marcel qu'il appartenait à cette cadence lente, où chaque geste faisait partie d'un ensemble plus vaste. La montée du sentier devint plus raide à l'approche de la falaise, mais la lumière dorée, chaude, semblait s'épaissir tout autour de lui. Les parfums d'algues, de lichen mouillé et de sel s'entremêlaient, composant la douceur acide d'une nuit vivante. Fédor, d'un mouvement presque las, décolla pour précéder Marcel sur les dernières pierres, traçant une voie silencieuse, seulement troublée par l'infime craquement de coquillages. Machinalement, Marcel ajusta la poignée de la lanterne, puis continua sa montée sans presser l'allure, le souffle du vent venant se lever contre sa peau. L'éclat des petites lumières sur ses doigts faisait pulser la promesse du soir à chaque pas, tandis que la falaise paraissait s'incliner en silence devant le passage du vieil homme et de son cortège lumineux. Les marches du phare semblaient s'étirer à l'infini sous la lumière brinque-ballante de la lanterne. Marcel les attaqua prudemment, une main sur la rambarde froide, l'autre serrant le métal tiède, étoilé de reflets dorés. À chaque pas, son souffle se mêlait à la mer, sourd et lent, comme si l'escalier même modulait sa musique en cadence avec la nuit. La lanterne projetait le vol hésitant des lucioles sur les murs courbes, peignant un cortège d'auréoles mouvantes dans le sillage du vieux gardien. Il prenait le temps de savourer le bruit feutré de ses semelles, jamais tout à fait étouffé par la pierre, puis s'arrêtait, juste au milieu de la spirale, face à l'ombre jaune-rose qui trônait depuis tant d'années. C'était une photographie usée, piquée par l'humidité et encadrée d'un bois pâli. Le sourire de Lucille, tranquille et large, habitait tout l'espace de l'image. Quelques grains argentés griffaient la surface, mais son regard, lui, restait plein et doux, presque aussi lumineux que le halo dansant de la lanterne. Marcel s'inclina légèrement, posant ses yeux sur ce fragment de bonheur, puis esquissa un sourire, sans tristesse. Il murmura « Toujours là, hein? Tu t'amuserais à voir ça, je crois. » Son souffle fit trembler la flamme dorée entre les lucioles. Il laissa une seconde de silence. L'écho des marches cessa d'exister, noyé dans la paix simple de cette adresse au souvenir. Un froissement d'air accompagna soudain son recueillement. Fédor venait d'apparaître, élégant dans la pénombre, ses ailes effleurant le dessus de la rambarde. Le grand goéland posa ses serres sur le fer, regarda Marcel de son œil astucieux et inclina la tête comme s'il approuvait cette halte sincère. Le silence n'était pas pesant. Il semblait que la tour tout entière respirait avec eux, témoin attentif d'une fidélité discrète. Marcel leva la lanterne. Le vol des lucioles projeta sur le mur une brassée de points brillants qui entourèrent la photo de Lucille, la couronnant de reflets fragiles. Tu vois, même Fédor est fidèle au rendez-vous, souffla-t-il avant de poursuivre sa montée, le cœur étonnamment léger. Fédor, sans bruit, prit son envol pour précéder Marcel,
filant vers les marches supérieures, prêt à le devancer, comme à chaque soir. Au passage, l'oiseau lança un battement d'ailes qui fit vibrer la lumière, et les lucioles, aussitôt, redoublèrent de vivacité. À mi-hauteur de la spirale, l'étrange compagnonnage du gardien, du souvenir et du goéland semblait constituer un rituel que la pierre elle-même aurait consenti à protéger. Chaque inspire, chaque détail du métal tiède sous sa paume renforçait la densité de la nuit et l'intensité du soir. Dans la lenteur choisie, la promesse d'une lumière à venir se construisait, marche après marche, dans l'intimité d'un silence peuplé de présences anciennes et nouvelles. Au sommet du phare, Marcel s'arrêta un instant, reprenant son souffle, la main toujours appuyée sur la rambarde tiède de la montée. L'air y était plus sec, plus vif, chargé du parfum de sel et d'un soupçon de cuivre ancien. Fédor, perché déjà sur la nacelle de la grande lampe, l'accueillit d'un battement d'ailes feutré, presque complice. La nuit s'était installée, profonde, veloutée, tissant une cape sombre sur la mer. Là-bas, dans le lointain, une silhouette grise fendait la surface, un vieux cargo, vaisseau calme dont les lumières fragiles ondulaient à la proue. Marcel observa le navire, une seconde, puis s'avança avec sa lanterne pour entamer le rituel du soir. Il posa la lampe sur un large coussin de cuir, gardant la lanterne à la main. Ses doigts, agiles malgré l'âge, déverrouillèrent le panneau arrière dans un cliquetis discret. Un souffle d'air froid entra par la fente, faisant tituber quelques lucioles, mais aucune ne s'échappa, fidèle, rassurée par la voix basse de Marcel. Il parlait toujours à ses lucioles, comme à de vieilles amies dont la patience était reconnue. « Voilà, mes belles, il est temps. » Il ouvrit le cœur de la grande lampe, abritant l'ampoule de verre poli comme un bijou orphelin. La coupole de cuivre, ternie mais loyale, semblait attendre ce moment chaque soir, sa surface prête à recueillir la lumière vivante. Marcel inclina lentement la lanterne. Il fallait trouver ce geste parfait, ni trop rapide, ni trop timide, sous peine d'inquiéter son essaim fidèle. Le flux doré, presque liquide, s'écoula doucement dans la cavité de cristal du phare. Il regarda les premiers globes lumineux s'échapper, flottant en l'air d'un mouvement prudent, puis se disperser paisiblement à l'intérieur. Leur corps minuscule effleurait le verre, semant des traînées moirées qui se répondaient en échos discrets. « Merci, mes amis du soir », souffla-t-il, son visage illuminé de reflets mobiles. Il laissa la lanterne béante quelques secondes de plus, pour que les plus rétives trouvent la sortie. Le battement des ailes de Fédor résonna contre la coupole, un encouragement silencieux. À présent, le cœur du phare vibrait d'une lumière nouvelle, celle qui ne venait ni du pétrole, ni de l'électricité, mais d'une alliance ancienne et patiente. La salle haute, habituellement pleine d'ombre, prenait un éclat mouvant, dansant, presque végétal. Les lucioles s'imbriquaient, tourbillonnant lentement sur la couronne de métal, inventant une chorégraphie que Marcel ne se lassait jamais de découvrir. La mer, de l'autre côté de la vitre épaisse, accueillait déjà les premiers signes de cette lueur rare. Les vagues, en s'écrasant sur la digue, ramassaient par endroits les reflets jaunes et les repliaient sur leurs crêtes, tissant une toile discrète entre le phare, le cargo et le ciel constellé. Marcel referma la grande lampe, tout en restant attentif à la moindre agitation, caressant distraitement la poignée polie de la lanterne vide. Là, à l'instant précis où la dernière luciole se posa, un souffle imperceptible traversa la coupole du phare. Une énergie tranquille, chevillée par l'habitude et une once de magie, sembla courir sur le métal,
réveillant la mécanique de l'optique dormant depuis le matin. Alors, dans un chuintement presque solennel, la grande lampe embrassa la lumière convoitée. La tour résonna d'un éclat nouveau. Un faisceau chaud, sculpté d'or profond, jaillit, vif comme l'appel d'un soleil miniature. L'offrande lumineuse transperça la vitre et se déploya dans l'obscurité, fendant l'épaisseur de brume comme une étoile filante domptée. On aurait pu croire à un torrent, souple et puissant, frappant la nuit docile pour en semer la clarté. Marcel s'approcha lentement de la rambarde, la main frôlant le bois poli d'innombrables passages. Son regard s'accrocha sur la courbe du faisceau, sa régularité hypnotique. Le mouvement de la lumière, tel un cœur au battement mesuré, projetait sur la mer de larges éventails dorés. Ce phare devenu phare à nouveau, après tout un soir de patience et de gestes minutieux, irradiait sur la baie tel un repère ancestral, sûr et familier. À l'extérieur, la brume marine ne résistait plus. Elle était criblée, traversée, animée de minuscules reflets en suspension. Parfois, au loin, surgissait la silhouette souple d'une vague, parcourue de filons luminescents, comme si les lucioles poursuivaient leur danse jusque sur l'eau lourde. Le vieux cargo, silencieux spectateur, dressait ses mâts dans la lumière. Des points faiblement rouges clignotaient à sa proue, accueillant timidement la promesse d'un abri. Fédor choisit cet instant pour pousser un cri soudain, bref mais vibrant. Un son qui se répercuta sur les vitres, galvanisé par l'éclat alentour. Il tournoie autour de la lampe, ailes ébouriffées, leur blancheur bientôt reflétée dans tous les angles du phare. Marcel, surpris, laissa échapper un léger rire. « On dirait que tu t'y reconnais, mon vieux », murmura-t-il, les yeux mi-clos, s'attardant un instant sur la silhouette du goéland. Fédor atterrit avec une élégance entêtée sur le rebord de la fenêtre, s'y balançant devant le faisceau, comme pour l'examiner sous toutes les coutures. Dehors, la mer semblait s'être arrêtée, suspendue au rythme du battement lumineux. Chaque passage du faisceau rallumait l'horizon, projetant sur les vagues gigantesques le souvenir du soleil disparu. Marcel aimait ce moment plus que tous les autres. Dans la salle ronde, le mécanisme du phare chuchotait à lui-même, vieux compagnon qu'il comprenait sans jamais s'enlacer. Le bois du plancher grinça sous ses bottes, écho discret à ses gestes lourds et précis. Fédor, lui, s'était figé, contemplant sérieusement le balai doré, comme si un secret ancien venait d'être révélé dans ce halo immense. Marcel s'accouda discrètement à la vitre épaisse, le souffle court, le regard fixé sur la mer parcourue de lumière. Le faisceau, désormais installé dans sa cadence de veille, tissait une promesse silencieuse à tous ceux qui, au loin ou plus près, cherchaient le refuge de la baie. La nuit semblait capter chaque soupir du phare. La batterie du mécanisme ronronnait doucement, bercée par le chant ténu de la lampe. Marcel, gagnant la table ronde près de la fenêtre, s'y installa d'un mouvement calculé, sentant sous ses doigts le grain du bois poli de tant de veille. Il posa un vieux livre sur ses genoux, la reliure râpée par les années. Toutefois, ce soir, les mots lui pesaient plus doux qu'à l'accoutumée. Dehors, le faisceau du phare, régulier comme un souffle vivant, baignait la mer d'une chaleur inattendue. Lentement, il caressa la page ouverte d'un geste absent. Le silence, étrange par intermittence, n'était rompu que par le ressac. Parfois, une vague plus pressée heurtait la falaise, libérant un son court, presque ouaté, comme l'écho lointain d'une conversation oubliée. Le vieux gardien referma les yeux, laissant son esprit glisser à la frontière du sommeil et du rêve éveillé. Le livre sur ses genoux respirait l'encre et le sel. Ses mains, larges et veinées,
feuilletait sans lire. Il aimait, à ces heures flottantes, effleurer simplement des phrases, laisser les souvenirs se mêler à la rumeur du large. Le phare pulsait, chaque éclat faisant frissonner la baie et projetant sur la pierre du sol des ombres délicates et mouvantes. Loin d'être seul, Marcel et Fédor s'entouraient d'une compagnie invisible. Le balai des lucioles rêvant dans la lampe, les songes dispersés de marins anonymes, les voix du lointain. « Tu entends, Fédor » chuchota Marcel, penché vers la fenêtre. Fédor, immobile, scrutait la nuit sans broncher. L'homme croyait percevoir, par instants, une mélodie ténue portée par le vent marin. Parfois un mot, un simple remerciement, s'avançait dans le noir, filtrant parmi les rafales. La lumière du phare agissait comme un filtre, recueillant les pensées des voyageurs, distillant leur gratitude en formules hésitantes, offertes puis reprises par le bruit de l'écume. Avançant la tête, Marcel plaqua son oreille contre la vitre circulaire, accueillant chaque soupir lointain. Son souffle se fondait à celui du phare, noyant ses propres pensées dans les remous de l'obscurité bienveillante. Entre deux clapotis, il lui sembla entendre résonner nettement « Merci, gardien de la nuit ». Une voix, indistincte mais pleine. Peut-être était-ce l'imagination fatiguée d'un homme qui a trop veillé. Pourtant, il garda les yeux fermés, savourant cette illusion comme une épice douce. Fédor s'agita lentement, frottant son bec contre la vitre, comme s'il voulait également capter les murmures qu'offrait la mer. Marcel sourit, relevant la tête, et caressa distraitement le plumage de son compagnon, qui frissonna d'aise. Le faisceau continuait d'ouvrir la brume. Au loin, les vagues semblaient répondre à la lumière, chacune ramenant sur la falaise quelque chose de familier. Un parfum, un chuchotement, la rumeur d'une traversée lointaine. La lampe insatiable poursuivait sa ronde. Le vieux livre, désormais refermé, pesait doucement sur les genoux fatigués de Marcel. Il se laissa porter, yeux mi-clos, par la magie lente et enveloppante de l'instant. Chaque respiration était une réponse à la nuit, chaque éclat, un lien tendre lancé vers l'inconnu. L'aube s'approchait, timide comme une confidence, lorsque les premiers rayons roses osèrent franchir les fentes du phare. Leurs doigts effleuraient la pierre froide, déposant une poudre lumineuse sur la nappe bleue de la table. Marcel, engourdi par la veille, sentit la chaleur filtrer jusqu'à ses genoux où reposait le vieux livre. D'un geste lent, il le tira contre sa poitrine et bâilla longuement, une main sur la barbe, l'autre frottant ses paupières ensommeillées. Fédor surveillait la scène depuis son perchoir favori, son plumage frémissant d'impatience. Lorsque Marcel se leva, le goéland pencha la tête, glissant un regard vif vers la grande lampe encore endormie. L'atmosphère changeait subtilement, le balancier du phare ralentissait, les ombres s'étiraient comme pour prendre congé, et les contours familiers du mobilier surgissaient sous la caresse du jour naissant. Marcel plaça délicatement le livre sur la table, puis s'approcha de la lampe, la main posée sur l'épaisse paroi de verre. Il observa, amusé, un minuscule crépitement doré scintiller à l'intérieur, trace résiduelle des lucioles de la veille. Derrière lui, Fédor claqua du bec, impatient d'assister au rituel du matin, l'ouverture de la grande lanterne, moment de vérité entre nuit et jour. « On y va ?» souffla Marcel, sa voix à peine audible, joueur. Fédor bomba le torse d'approbation. Dans l'air flottait la sensation étrange que chaque geste serait exceptionnel, que ce lever de soleil ne ressemblerait à aucun autre. Le vieux gardien actionna l'antique loquet. L'ouverture de la lampe se fit plus lente que d'habitude, comme si le mécanisme lui-même voulait savourer l'instant. Un faible crépitement monta aussitôt,
À l'intérieur, des bouts de lumière, minuscules sentinelles nocturnes, semblaient hésiter, oscillant entre extinction et jubilation. Leurs contours vacillaient, couleur de miel éclatant, se riant du lever du jour, mais saluant son arrivée. Marcel retint son souffle. Du bout des doigts, il toucha la lumière la plus vive, la sentant picoter sa peau avec une douceur moelleuse. Un rire étouffé jaillit de lui, surpris d'un tel accueil. Les lucioles, rassemblées contre la paroi, entamèrent une danse discrète, minuscules éclairs, rebondissant joyeusement sur la vitre. Fédor s'approcha encore, battant des ailes pour mieux voir. Il plissa l'œil, impressionné. La lumière réagissait à sa présence. De fins filaments dorés effleuraient son bec, comme si la lampe reconnaissait en lui un complice. La complicité entre le gardien, l'oiseau et les lumières semblait atteindre cette minute tangible où le monde retient son souffle avant le petit matin. La pièce n'était plus tout à fait sombre, ni totalement claire. Des éclats de sixième, prisonniers volontaires de la nuit, testaient la frontière naissante des heures. À mesure que la lumière extérieure grandissait, les lucioles s'animaient, aspirant à entrer dans un nouveau cycle, impatientes de regagner la brise. Mais dans cette parenthèse, le monde vacillait doucement, méfiant de s'éveiller trop brusquement. Un à un, les petits éclats de lumière trouvèrent leur chemin vers l'ouverture que laissait la lampe entr'ouverte. Marcel observa la scène d'un œil attendri, s'inclinant très légèrement pour offrir une sortie paisible à chacune des lucioles éveillées. Leurs minuscules silhouettes projetaient sur la pierre et le verre des ombres nouvelles, éphémères et indéchiffrables, que le vieux gardien suivit, presque fasciné. Les premières prirent leur envol avec une hésitation douce, glissant comme des gouttes d'or sur l'air frais du matin. Dès qu'elles quittaient la lampe, elles ralentissaient, savourant la sensation de la liberté retrouvée. Leurs lueurs minuscules se déployaient en arabesques chatoyantes, frôlant tour à tour la grande fenêtre ronde du phare, puis s'élançant par la porte entr'ouverte. À chaque passage, Fédor les saluait d'un battement d'ailes, comme pour leur tracer la route vers le dehors. Marcel sentit une paix rare anesthésier les fragments de fatigue qui s'accumulaient sous ses yeux depuis des années. Il s'adossa contre la balustrade, la bouche entr'ouverte sur un sourire imperceptible, observant le ballet silencieux. Parfois, il lui semblait que le temps se suspendait à chaque battement de lumière, que la nuit elle-même murmurait « N'aie crainte, je reviendrai ». À mesure que les lucioles s'élançaient, une à une, l'ambiance du phare changeait subtilement. L'air se chargeait d'une légèreté neuve. Le sentier côtier, encore brumeux, apparaissait à travers la fenêtre, bordé d'herbes folles perlées de rosée. Quelques lucioles choisirent de s'y aventurer prudemment, dévalant les marches en colimaçon, suivis par un rayon oblique du soleil levant. « Allez, mes petites voyageuses », murmura Marcel en caressant le rebord de la lampe. Les plus timides frissonnèrent, puis osèrent à leur tour quitter l'abri, happés par une brise venue du large qui semblait élaborer pour elles des courants secrets. Les lucioles glissèrent entre les mailles du matin, se soustrayant à l'œil de l'homme pour rejoindre le territoire indompté des herbes et des falaises. Dans un coin de la pièce, Fédor, désormais immobile, observait la fragile cohorte d'or s'éparpiller. Il émit un petit cri aigu, mais tout doux, comme pour s'assurer que les dernières sachent qu'on leur avait offert bénédiction et gratitude. Les traits de Marcel se détendirent, ses mains se posant sur la table froide, le front penché en avant, yeux mi-clos, comme pour mieux intégrer cette sérénité. Dehors, les derniers éclats, portés par un souffle plus franc,
filèrent le long de la rambarde et s'élancèrent au-dessus du vide, dessinant une traînée invisible qui fusionnait, l'instant d'après, avec la lumière rosée du jour. Marcel n'avait plus rien à retenir, simplement à regarder, vide de regrets, empli d'une promesse silencieuse. Les lucioles reviendraient à la tombée de la nuit, fidèles gardiennes du passage entre crépuscule et aurore. Les volets du phare claquèrent doucement sous la brise, réveillant Marcel de sa contemplation. Le vieux gardien se leva, ramassa la lanterne désormais vide d'or, étonnamment légère. Dans la lumière tamisée de l'aurore, il traversa la pièce en silence. Fédor, complice habitué de ses au revoir matinaux, glissa sa silhouette sur le rebord de la fenêtre, le regard perdu vers les falaises. Dehors, la lande s'anima d'un scintillement tendre. Par centaines, les lucioles s'enroulaient autour des herbes mouvantes, disparaissaient entre les pierres ou survolaient les contours déchiquetés du cap. Une paix subtile étreignait l'air, une harmonie presque inaperçue, sauf pour celui, comme Marcel, qui savait écouter la respiration du paysage. Les lucioles se dispersaient, mais l'éclat infime qu'elles laissaient derrière elles semblait promettre que rien ne s'éteindrait tout à fait. Marcel posa la lanterne sur la table du phare, fit glisser ses doigts sur le métal tiède, songeur. Les journées étaient différentes une fois les veilleuses parties, moins intenses, mais pleines de possibles ordinaires. Il s'abandonna quelques secondes à une rêverie douce, retrouvant parmi les battements lents de son cœur le rythme discret du monde qui s'éveille. Les souvenirs de Lucile et le murmure de ses nuits solitaires tissaient un fil d'or, simple mais vivant, entre passé et présent. Fédor, d'un coup d'aile décidé, vint se percher sur l'épaule du vieil homme. Marcel sourit, se laissant porter par la chaleur rassurante de cette présence silencieuse. Au loin, la mer se froissait sous les premiers rayons. Des pêcheurs tiraient leurs filets en saluant le phare d'un cygne, confiant dans la fidélité de sa lumière. Ce soir, tout recommencera, murmura Marcel en regardant la lande redevenue sauvage. Le sentier aura changé, les ombres aussi, mais elles reviendront sans bruit, comme si de rien n'était. Sa voix se perdait dans l'épaisseur du matin, à la fois incantation et simple constat. Il descendit les marches du phare, les articulations un peu raides mais l'esprit alerte. Les herbes caressèrent ses bottes. Il passa la porte, aspirant profondément l'air du large, porteur d'écume, de promesses et d'innombrables secrets nocturnes. Quelque part entre la terre et l'écume, entre le halo chaud de la lampe et la fraîcheur d'un nouveau jour, Marcel sut qu'il continuerait, que chaque nuit il remplirait sa lanterne de patience et de lumière, et qu'à chaque matin il laisserait filer, sans peur, ses précieuses lucioles, avec la certitude tranquille que tout recommence pour qui prend le temps de regarder. La mer scintilla, Fédor s'envola en cercle, et sur la falaise, un vieil homme fit le vœu silencieux d'attendre la nuit prochaine. Dans la lumière neuve, tout était simple, et tout était possible. J'espère que cette histoire vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo. Sur ces mots, je vous souhaite une bonne nuit et de merveilleux songes.